taupule nei tulae. E no se avano fol nei fafta ia ile tua ile sunga ile. Te mai asepi. Mese fo ile fo tu ia soe. Ono matu o falenga ia. After fo ile ustai malele o lana falongo ile nganga o leli. Ia leu fai o na faola ina nei ainga. Amene. Ai moni lava le sauno ngai mate fira I mase pilnata. E o matuama mao ai tuale o langa. Ai whafta ile li ile teita inga le nganga o le tua ili te maa. Ia mwhai eo na mātu mawal whaoltanga I fo ele vi inga ile li. Halleluiah. Ala tatu wol mtaupu nei tu la leso. A tatu tala noa ile mtaupu leo te tala noa iai o le nofo ile mamalu o le tua. Stay in the presence of God. Wai te lea mea e mwhai ona e maua pe a e nofo ile mamalu o le tua. Salamoa tavita ilo mtaupu e lusful malifitu au lono fai upo e whaale la fai tau mai. E tasi le mea o ole atua ia Yehova. O le mea lava lea o te sa ili atua I. Ia o nofo le fale o Yehova ia sa uma o lo uola. Na ia o ilo atua I le matangofia o Yehova. Ma o sa ili ilo na malu. Amene. Mana onga le sa ile tupu o tavita. E moni lava o ia o le tupu. Tele lo na tamau a inga sa iai. Aile manatu tele tavita ia mea. Amene. Awana I loa le leia tavita. Ele mawhai o na o antu. Ele mawhai o na tu mau I lungo le nofo ali I o Israelu. Na te le mawhaia se mea. Pe au noa ma le mamalu o le tua. Amene. Ai vai ele matanga o lana whamatalanga. Whamail tala tavita e tasi ale mea o te ole atua I a te o Yehova. O le whai upuna so o ai whamai o le mea lava lea o te sa ili atuai. Tasi le mea na mana o ai ta vita, tasi fo le mea lo sa ili ai pea ta vita I le atua. Aso uma o lona o langa e o lava le teimi a vea o I e matupo I Israelu. E lei a vea lava le no whali na ave e sea ai le taula I o le vaai a ta vita I le mea lea. Ai sau le tala tavita whamai lea tua o te fia nofo I lou mamalu ia so uma. O nana I lo le tupo o tavita. Na te le mawhaia se mea a o le mamalu o le tua. E mawhaia na ia whatino ina me uma. Mai lor fesili na ia ina. O le ale mea ta ua o le mamalu. O le ale me ta ua o le mamalu o le atua. O le mamalu o le atua. O lona winga ua whaali tino le atua. Means God has revealed himself. Whatever ai le mamalu o le atua. O ua whaali tino le atua. E soto ilo mtau pe toru sfulma toru fai pe su fasu lima. Ona fetalai mai leo Yehova. Ta te watu lava mau. O te awa tua foi le mausanga mo oi. Ona tali atu le o ia te ia. Pe a whaita te awhio atu mo oi. Au ale aveina ai mātou na I lea mea nei. Halleluiah. O le mana onga lea whai atu lea tua ia mose mose. Tusa o lea tua lea ua whaali ia mose. Ua fetalai lea tua ia mose. Halleluiah. Whamatala lea tua mose. Te mana o ta te watu ma oe, a walu le mete iai, o na e maua leo le mapusanga o lo wanganga. A e nofo le mamalu o le atua. O na malo lo leo lo wanganga I me uma. E le ai se file mu e maua le tangata. A o lo nofo le mamalu o le atua, lona winga ua loa mafuta ma le atua.
Wa e whaalongo i le ta inga le nganga o le atua. Ona file mu leo lo nganga. Amen. Pai upo e su lima le lato e whaita omai. Ona tali atu lea o ia ia te ia. Te a whaita te whio atu ma oe. Aua le aveina e mātou nai le mea nei. Amen. Le whaiatu tala Mose i le atua. A whaita tau te le o ma oe. Aua ne ia vei mātou. Mātou te le fio ese mai nei. Aisea. Se vanga nāla vau tātou o ma oe. Langa nei loe Mose. A le o ma le atua. E le mawhaina ia whaia se mea. O le ata leo le tangata e nofo i le mamalu o le atua. O le tangata e nau e o ma le atua. E mafuta ma le atua. E tala noa i le atua. Le ata leo le tangata e whape nao na nofo i le mamalu o le atua. E soto e tolu whai pumomuanga i whai poeono. Sa leo Mose le lafu mamoe le tamao la nava. O ye te ro leo staulanga i mitiana. O ia taita inane le lafu mamoe o na tala atu le vau. Wa o lava le maunga o le atua o horepa. Wa faali mai ia te ia le angelo i ova le afi mumu tonu le la au talatala. O na va ai atu le o ia faauta. O lo o mu lava le la au talatala le afi. Ai le i fa umatia le la au talatala. O na fa apea le o Mose. O te afe atu. Ma mai moe le nei mea o te va ai ua ese lava. Pe fa pe fea o na le sunuina o le la au talatala. Wa sila fia i ova. Wa fea ne ia mai moa. O na vala au mai leo le atua ia te ia nei to tonu le la au talatala. Wa fetalai mai. Mose, ona fai atu le oia, o au le nei, ona fetalai mai lea, au e te whaalatalata mai nei, ina to e se iau se e vai i o vai, a wa ua sa lava le ele o lo e tua i nei, wa ia whaapea mai foi, o au o le atua o lo tama, o le atua o Abrahamo, o le atua o Isaako, o le atua foi o Iakopo, ona ufitia le Mose o na mata, a wa ua fefe i va ai atu i le atua. Amele. O lo tala noa ua whaali le atua i a Mose. Whaalongo Mose le si ufonga o le atua, o le ata lea, o le mamalu, o le winga lea, o le upu mamalu o le atua, lono winga, ua whaali tino o le atua. Po ua iai le atua i se mea, Halleluiah. Ma fuanga fo lana i le ina mo mia e so se tangata tai vi inga le whaunga le nganga pa ia le tātou tala noai. Ona e tai le worship leader, le vi inga i le whaunga ma le mana o le nganga pa ia. A o le mamalu o le atua, le mafuai ona whetangisi tangata, mafuai ona wheliwa i loto tangata isa ua whaali tino le atua. Po ua ngai ngoi le atua i tono le whale. Nala foi la le un sa ile le mato foi la unga so se foi fe au sa ile fa unga le tua. E la unga la mato le upu ile taita inga le nganga pa ia ma le fa unga le mana le nganga ia lai ya mato. Halleluiah. A o le mamalu o le tua le mafuai ona la ngona e tangata le upu. Ai sia lono winga se se fa mtalanga fa ingofie o le tua le wa pa ile loto tangata. Ela iona feli wa ina le tangata. Amen. O le winga leo le upu mamalu o le atua. Wa faali tino le atua. Lua. Mai o le hale winga o le manatu ia e nofo i le mamalu. Halleluiah. Ia e nofo i le mamalu o le atua. O le nofo i le mamalu o le atua. O lo tala noa i le mafutanga mavala lata lea le tangata ma le atua. Close fellowship or relationship with God. Halleluiah. O le winga lea o le upu wa e nofo le mamalu o le atua lono winga ua matua vavala lata la ulo maftanga ma le atua. Kenese ilom tau pe toru fa upe valu. O le nei, ua oua ruifo, o te la vea i mai a te la tau ai limo ai kupito. Ma o ave ina i la tau. Ua whaalongo i la ua le si ufafongo i ova le atua lo savali le whaatoanga i le tu aso. E angi maali e mai ai le matangi. Ona la lafia i leo a tamu mala na va ai lumo i ova le atua i le la au o le whaatoanga. Halleluiah. O le ata lea, le maftanga lea a tamu ma eva ma le atua sa iai ai le tuli e sea i la ua mai tono o le whaatoanga. Sano nofo i le mamalu o le atua. Halleluiah. Le laifa mai ao ina hangi malu mali savili. O na la whaalongo ina la ia le si ufafonga o le atua. La esa vali to tonu o le whaatoanga. Halleluiah.
O lo tala no i le maftanga vavala lata a tamu ma eva. Ma le atua i le taimia o iei tono le whaato anga i e tena. Halleluia. A i le aso lava na tuli e sea ai la ua. Le aso na sa whaape na o na whaaleanga ina i le maftanga le vavala lata. Amene. Halleluia. E so to tolu sumal tolu fai po lusu fulu anga lusu mal tolu. O ia fetalai mai foi. E te le mawhaia ona wa ai mai o mata. Awa e le mawhai ona wa ai mai lava stangata i a te au. Maola pea ia. O fetalai mai e owa. Whaauta i le mela talatane i a te au. E te tū ai lunga o le papa. Au i ane ai lo mamanu. O te tuina o le mawai vai o le papa. O te ufitia o lo ulima se ia mawai ane au. Au ave ese lo ulima. Ona e loa mai leo lo utua. A o umata e le va ai alava ia. Halleluia. O le whai longa leo le vavala lata o le maftanga mose ma le atua. Na o lawa ina mana o mose va ai o na mata whale tino ia i le atua. Amene. A whai atu tala le atua mose le ima se ma whai na ola pe ava ai mai ata. Ale mena tupu na whaa pe nao na talia e le atua le mana onga o mose. Halleluia. Ale mena whai le atua na nae le atua mose le mea maa vai o le papa. O na vanele le tualo na ao e fufi ai mata o mose se i o na pasi ese. Halleluia. O mailo tala le atua mose, a o pasi ese mauluma. O na e tilo maile i lo tua. Ai se ai le mawhai ona e wa ai o mata. Ai le ngata o le mamalu le na mana o i mose. A na mana o mose wa ai le glory o le atua. Ai peta iane. Ma tala le atua a e wa ai lo glory. Ia e le mawhai ona e ola. Amene. O le ata lea o le tangata e vavala lata lana maftanga ma le atua. E fia e nofo o le mamalu o le atua. Halleluia. E faali i ai le atua. Halleluia. Ioane su fafa i po lusu maltonu. Ona tali atu leo Yesu o whape atu ia te ia. A whai alofa maise e tasi ia tau. Tau sia e ia la upu. E alofa fo ilo tamaa ia te ia. E o mai fo i maua ia te ia. Ma tau te nofo mai ia. Amene. O le ata leo le tangata e vavala lata le maftanga ma le atua. Fia nofo le mamalu o le atua. Halleluia. E whaalongo e usita i le upu o le atua. Maila tala Yesu. O na mātou o mailea o a umalo tama. Tātou te no nofo o maoe. Halleluia. O le ata o le tangata. E nau le mamalu o le atua. Amene. Ioane su lima whai upe wha. I nā tū mawia o tau ia te au. O au fo ia te o tau. Whapea o le lai le mawhai o na fua. Pe ana o ia. Pe a whai le mau le vini. E whapea fo i o tau. Pe a whai to te le tū mau ia te au. Tasi le mea matanga o fie le nofo o le tangata. E no malu o le atua. E fua ai le o langa o le tangata. Amene. Fua ai le o langa wha o laina. Fua ai le anganga le o langa wha le anganga. Amene. Pe ai nofo o le mamalu o le atua. Melo na tolu e whape whea ona e o i le mamalu leo le atua. Halleluia. Whape whea ona e o i tono le mamalu o le atua. Wafo e le oko meki ana e o i tono le mamalu o le atua. Halleluia. Me momua, nau leo langa te talo. Amene. E le mawhai ona o le tangata i le mea, i le mamalu o le atua, pe a avea i tātou tangata i le fia e te talo. O le te talo o laulua wheso ta inga le ma le atua. E mawhai ai ona maua le lua maftanga vavala lata le ma le atua. Amene. Me le sa whai e le tupu le nei o saita ina ua si i maile sa unie, si i maile au tau a moapi. Halleluia. Ia ilawa se isi mea na whasanga i ele tupu lea. Na nau o i ele te talo. Amene. Lua no whai ngā tupu ilom tau po ilusu whai po isu losu wha. Lo mātou atu wai. E te le whamasino ea ia te ilato. Awa ele iso mātou mālo se te ele nei vao tangata e to tele. Wo mai e tau mai mātou. Wo mātou le iloa fo ise mea a whai. A ua whaasanga atu i mātou ia te oi. Ua tutu iu ta umai lumo i ova. Ma o lātou tamaiti. O lātou wā vā. Ma lātou whanau. O na o mai leo le anganga i ova i lunga ia Israelu. I to tono o whapotonga. O i o le atali i o Sakaria. O le atali i o Penaia. O le atali i o Ielu. O le atali i o Matania. O lo Salevi. O lo le whanaunga a Safo. Amene. O le mea le na whai e le tupu le nei. Alu sa o lava le tupu le nei o Iosefatu. I le mamalu o le atua. Halleluia. Malitala Iosefatu mātou te le mawhaia se mea. Halleluia. Ai mātou te mawhaia pe ai whaatasi ai mātou. Le lana sa ili ei loa le au nā le atua.
Ai saultali mai le tua. Awa tau te popole. Tau te le tauina le taua. Na ona tau o ai o tau te mata. Ai tau e le tua le taua. Halleluia. O afo ila whaafita uli tātou te ia. Ai ao oina e whaapenau na e whaatanga i te sau whai le malu o le tua. O ia lava na te tauina lo tātou taua. Halleluia. Whai tau le upu o le atua o le si awala na e le mwhai on tātou o le mamalu o le atua pe ale nau tātou le upu o le atua. Salamo mo mua whai mo muanga le tolu. Amu ia tangata le savari il filfilinga e ami o le anga. Ele tu fo yo ia le ala o yang sala. Ele no fo no fo e tau wemu. Ai nau o ia tu la fono o Jehova. E ma fo o ia le na tu la fono le au a to mo le po. O ia fo ia fa apeo le la au to tafane o vai tafi. E fua mai ona fo yo na lava tau. Ele ta un fo yo na lau. E manu ia fo i mea uma na te whaia. Amene. Ai lan matango fio le tangata no fo le mamalu o le tua. Le fo mai le fiong paia le tua e whaapeo se la au le eto toi tawhatafa o le vaitafe. E fua mai ona fua i ona lava tau. E leto ulu o na lau e wha mai e manuia so se mea lava na te whaia. Amene. La tala no le tangata. O le la au tala no le tangata lai nofo le mamalu o le tua. E whatu muina i le nganga paia. So se mea na te whaia e manuia aisa wafo i e tai e le nganga paia. Halleluia. Leisi mea na iai wha mai. Ia e ola i whapena ona o lou whātua tua e te uru whale ai i le mamalu leo le tua. Taua i o le lei mea o le whātua tua. Halleluia. Awa o le ki lava lea e mawhai ai ona e whaangai o ia le mana leo le tua. O lou whātua tua. Ki foi le mawhai ai ona e ai le matautia o le tua. Ma le mana o le nganga paia o lou whātua tua. Amene. E peru su tasi foi poeo. Ale foi sfatu atua. Ele ma fai ona fia mai o ia. Awa e te tau le alu atu i le atua ona tali tono lo soifua o ia. O ia foi na te tau ia mai o e matua sa ili ia te ia. Amele matua le fia al tangata i le atua is tangata alu atu ia te ia. Ai le se fatu atua. Ai sea. Ona mana o le atua e faali lo no matautia. Faalia lo no mana. Amene. Alemele tu pul tangata ele aiso no fatu tua. Ile tua. E whamaltala le tua o te le fia le tangata e sau ia tau. Le tala no le tangata e nau na e watu ile tua le tangata whaolaina. Tangata la sa ili ile tua. Ai le aiso no fatu tua. Yeremia su fitu whaipoi fitu angalibana. Amu ia le tangata o le fatu tua ia Jehova. O le ua fai Jehova mo na fatu tuanga. Wa o ia whaapeo le la awa tuto taftafane o le vai. Wa solo atu na ai taftafane o le vai tafe. Na te leilo fo ipe a o mai le vevela. Ai lau ola o na lau. Ele atu vale, ele tausanga o le la mala. E fua mai pe a lava o na fua. Amene. Nā tama aia leo le tangata e whātua tua i le tua. Amene. Whapena o na a vea o ia se la au e toi tafutafa o le vai tafe whamai so solo atua na ai le vai. Amene. E lau ola. E manuia. Aisea. O na lai nofo ele mamalu o le tua. Amene. Mai ia e alu mamai luma o le atua, come clean in the sight of God. E lema whai ona e entaina le mamalu o le atua. Ia o ia ini mea o lo whapena ona whale tonu o tātu o langa. Halleluia. Mo mia na anu mamai luma o le atua. E fia nofo le mamalu o le atua, kilingi e se umanisi me whala velave. Ina ia mawhai ona le leilo whalongo i le nganga o le lii. E whapena na e malama. Halleluia. Salamu e sulima whai upumomua. Yo vai, oi e nofo lo fale tawhai. Oi e mau lo maunga pa ia. Te silina ta vita, maltala ta vita, Jehova, oi e nofo i lo fale tawhai. Oi e te lua mau i lo maunga pa ia. Salamu e lusu whawhai po e tolu angal wha. Oi, e pa ia oi, o lo e te e vi inga Israel. Na whatua tua ia te oi o mātou tamaa. Na lātou whātua tua, ua lawe ai fo ia te i lātou. Halleluia, salamu lusu whawhai po e O i ese anua e le maunga o Jehova. O i se tu maulo na fia anga pa ia. O le ua iai lima mamā ma le loto mamā. O le ua le naunaulo na loto le me whatau waa. Ma ua le tau tofa ole ole. Halleluia. Maltala ta vita na o le tangata e lima mamā, loto mamā. O le ua le naunaulo na loto i le me whatau waa. Ma ua le tau tofa ole ole. La tala no le tangata o whaapa ia ina lo na olanga.
Le ola mama i luma o le atua. O le tangata nai ulu fale le mamalu o le atua. Amene. Halleluiah. La fo lo nau le te nofo le mamalu o le atua a yeini me fa le tonu fa inga taie na e langona ina le atua. Halleluiah. Mo Peteru mo fa ipusu maleono. Awa utusia, ia pa ia outou. Awa unei pa ia lava. Mai ua tusia, ia pa ia outou. Ai sea ona o le atua lea, tātou te au ona ia o le atua pa ia. Amene. Salamo e lima sifu matasi fa ipusu anga Le sifu atua matasi. ia e faia se loto mama moa. Mai e whaafauina se loto mautu tonu ia tea. Awa te la fo ina u iau luma. Awa fo ite ave se ina lo wanganga pa ia tea. Amene. Mana onga leo tavita. O le tangata e nau le mamalu o le atua. Ana yeil taimi na wha le tonu wai tavita ono lavama le atua ono patsepa le ava uria. Halleluiah. Tasi ale mena mana o ali tupo tavita. Awane i ave se o ia e le atua. Aise a mai tavita o te fia nofo i lo mamalu. Te nau lo wanganga pa ia. Ele manatu tavita pe to e nofo ali ave ia matupu. Ele manatu tavita pe to e wha mamalu atu tangata Israelu ia te ia. Tasi lava le mena nau ia le tupo tavita ia nofo i mamalu o le atua. Maltala tavita awa e te lafo ina au i uruma. Awa fo i te ave selo wanganga pa ia mai ata. Ai sa tavita le tangata ua masani e nofo i mamalu o le atua. Ta ua le tatu ola mama, ai tatu tele i ufale le mamalu o le atua. Melo na whaafa mai o le ase ta ua o lo iai le mamalu o le atua. Amene, le ase ta ua. E lai, pe a wha pena, e lai tatu nau tatu tenu nofo le mamalu o le atua. Pui a wha mai e whaafo wina ai tatu i le mamalu o le atua. Amene, ai nofo le mamalu o le atua. Whaafo wina ai lo tangata. Amene. Whamai o le tangata e whaatalitali i le atua e whaafo wina lo na malosi. Amen. Isaia e ono sifunu, ono alon whai upo e lima mal whai upo e ono. Ona ufa apea tuai lea, awea au nei, awa ai au a whanu, awa o le tangata lau ngutuleanga. Awa fo i mātou te mau whaatasi male nuu lau ngutuleanga. Awa lava ua iloa umata le tupo Yehova o au. Ona lele mai ai lea ia te o le tasi se rafi. Sailo na lima fo i le malalaola, na ia au mai le ia ofi, ai lunga o le whata whai taulanga. Amene. Wato a umalava na maliu le tupu leo sa yayo o sa tali taimilea. Amene. O usia. Ya aluloia le perfecta e talo. Ai te i le perfecta le totuli atu te talo e whamai ua whaali le mamanu o le atua. Le lai whamai tala le whatai o le awauna le atua whamai awea ue a neia whano. O le tangata lau nutu le anga. Te loa ele si me matautia le a ona review, a ona whaali le mana o le anga pa ia ma le mamalu o le atua. Tole e ali uma mea na tia le tangata. Lai whapea asko inga ia ai o lahe makua o ke ia ia iluma o le atua. Ai ina ua tōtuli matatalo whaali le mamalu o le atua, whamaili tala le profeta a wea ue a nei a whano. Aisea, o le tangata lau ngutu le anga. Walawa mea na nā le tangata a o ina whaali le mamalu o le atua. E ke ia lo va ia kuari ali mo mai. Amene. Halleluiah. Ya ai whamaile, le whai upu nei whamai ua lele mai lea. Le serafi e mai le mole malala ola i le i ofi. O le malala ola, o le ata o le wha mamaina. O le afi, o le ata o le wha mamaina. Whena tu iei, whena awil na malala ola. Tu sao ai la ngutu stoina. Amene. La ngutu ai e pala vale hel toina. Amene. E la ua wha mamaa. O ta ua le lo nofo le mamalu o le atua. E wha pena o na wha mamaina ai. Ma wha fawina ai lo tangata. Halleluiah. Amen. Luka e lima whai upo e valu o leiva. Wa iloa Simona Peteru, ona wha paure o ye tuli vai o Yesu, ua wha pia mai, leli ie. Ina maliu ese atu ia o ia tea, awa o le tangata angasala. Awa ua ofo o ia a toma ila tau umasa ia te ia, awa o le awia wala tau maua.
Ar faalia le mamalu o Yesu le aso le mamalu o le atua I loa e Peteru lo na whatawaa. Halleluia. Tō tuli mastama whato ese mwhai atu ia Yesu. A fio ese ia oe o au o le tangata ngasala. A ona review le mana lea o le mamalu leo le atua. E le ai ma se me mwhai ona nā tia le tangata. Halleluia. E ali uma. Halleluia. Mena so ai fa mai e te iloa ai lau taua na whai ai oe le atua. Amene. A ona no fo le mamalu o le atua. E whaali le atua ia te oe le mafuanga na laina whai oe le atua. Whai tātou. Amene. Isai ai ono whai upo e walu. Ona o whaalonga tua I le si ufafonga o le li. Ua whapea mai. O ai ea o te awina atu. O ai fo I ea luatu mo I mātou. Ona o whapea tua I lea. O au le nei. Ina awina atua. Amen. Vaila le matango fiena ua uma ona whaama maina ia fo lele au na le tua. Whalongo la ia ile se ufofonga o le tua whetalai. O ai se awinatu. Amen. A whai atu ia le profeta Isaia. O au le nei ia awinatu. Amen. Halleluia. E whaali ia le tua. Ma whailoa le tua ia tātou le mafu anga na laina whai tātou. Wal wha moilo le tua na laina tō fia Jeremia whai ma profeta le tua. Ina ia whapenana ia whatino ina ngā luenga le tua. Amene. Salamo lima sifuma fitu whai poe lua. Ina ia iloa lo wala I le lalolangi. O le olatanga mai a te oe inu ese umalava. Amene. Se toi whai tau mai ale lima fitu whai poe lua. Ina ia iloa lo wala I le lalolangi. O le olatanga mai a te oe inu ese umalava. O te wala au atu le atua se siri ese. O le atua lava le na te whaatau no uina mea uma moa. Amene. Whamai e whaatau nu ua I le atua mea uma mo oe. Te aona e nofo I le mamalu o le atua. Amene. A lava le mea te fina e te manao ia e whaatino e le atua. Halleluia. E feso e lua whai po sifuru. Awa o lana lava ngaluenga I tātou. Na whaia I tātou ia keriso Yesu. Ina ia whaia ngaluenga le lei. Na saunia na mua e le atua. Ina ia tātou sava valiai. Wha moelo le atua na laina whaia e le atua le tangata. Le ia whapenao na vea I tātou ni whaamanuianga mo le atua. A vea I tātou mamoli mauola mo le atua malono whirangalo. Ia ma whatino mea uma na saunia e le atua o le whawaina le laulangi le lei. Halleluia. Ina ia vea I tātou ni whaamanuianga. Halleluia. Le si mena I nāwha mai. E te maua ai le puipuinga le atua I lo nofo le mamalu. A e nofo le mamalu. O lo e nofo I le puipuinga le atua I a te oe. Amene. Isaia e whasfu martasi whai upesfulu. Awa e te fefe. Awa o te a te oe. Awa le whatev te pai. Awa o hau o lo watua. O te wha malosia oe. E moni o te whasoswani a te oe. E moni o te tawhia oe lo ulima tau matau e iai le ami o tonu. Amene. E te nofo le mamalu tusa alawa e nofo I tono le puipuinga le atua I a te oe. Whamalitala le atua I a whiatu le atua I a sala elu. Aua tau te fefefe. Amene. Aua foi le fetepa te pa. Aisea. Awa o te I a te oto. E moni o te fesosoani I a te oto. E moni o te tau fia oe I lo lima tau matau. Natala noa I le puipuinga le atua I le tangata e nofo I le mamanu le atua. I o sua mamua whai upo I lima. E le tu maistanga te te e ia te oe aso umolo wola. E pei ona o iai ia mose. E whapea ona o iai ia te oe. O te le tu ua lava oe. O te le tu ula fua I lava ia te oe. Amene. Whamai ele ai ma sesi e tu e te e mai ia te oe. Le a foi le li o le laulangi malona ma e a. E le ma whai ona ia whato I laloina le tangata. E nofo I le mamalu o le atua. Aisea. O lo iai le puipuinga le atua ia te ia. Amene. Halleluia. E le alu ese ai le atua. E mua e muli le atua I me lava I le tangata. E fia e nofo I le mamalu o le atua. Amene. Salamo iwa sifu maltasi. Ia le la whaitau mai whai mua. Toru lima fitu. Ia male iwa ngai sumalto. O le nofo le mea lino o iei si ese. E mau o iei paolo o le ona al malosi umalava. Ia. Awa o iei na te lawe ina oe. Mai o le nofo I le mea lilo. O iai le silisili ese whamai o lai mau o ia I le paolo o le ona le malosi umalava. Amene. Usa la te nofo I la loifo o a ao le atua. Tolu. Awa o iana te lawe ina oe le mai leia le whai manu.
ma le whaamai o ti ai. Halleluiah. E pui la ta ua le tua. Wa tala noa ile mai lei, ma le tala noa ile ngaluenga le li o le laulangi. Ngaluenga la ti Apollo. Amen. Ai fa mai la vea ila le tua tangata. E nofo ila loifo le mamalu o le tua. Mai le e oti ai e mai ti Apollo. Amen. Fai upo e lima. E te le matau le mea matau tia le pō, ma le whana e lele le au. O lava foi whana le li o le laulangi. E kolosi solo le mete iai. E te lea whaina ai. Aisea. Olo e nofo ila loifo le au la vea i o le tua. Fitu. E pau usto afe i o au tafa. Ma le mano i lo tu tamtau. Ai le tai ane ia te oi. Amene fa mai e le tai ane ia te oi. Aisea. Olo iai le malutia le atua malpuipuinga le au malosi o le atua i le tātou wola. Iva. Awa o oi. Ie o vai. Olo umanu oi. Na e whaia le sisiri ese ma mea te nofo ai. Amene fai po sfulu. E le o ia te oi se meleanga. E le tai ane fo i se mala i lo fale ie. Amene. Mai e le o ia te oi se mala. E le tai ane fo i. Halleluiah, se mala i lo fale ie. Aisea. O lo iai puipuinga lo watua ia te o le tau o lea. Amene ilana, le tua ilana ia lava whanau. Sutasi. Awai polo ia tuia ia na angelu ia te oi. E tausi ia te oi o wala uma. Amene fa mai e poloa i le tua ilana au angelu. E tausi oi o wala uma. Vai le matautia o le puipuinga le tua le tangata fia le mamalu o le. Amene, nofo le mamalu o le tua. Vai posulua. La tau te avai ia te oi o la tau lima. Ne tu ia lo vai se maa. E leo tātou. E le awangelu e pui foi tātou. Amene. Ai ala ona ngai ngoi la awangelu ai sea. Ona o le whaatonunga le tua. Amen. Vai posumal toru e au na foi la angelu ia te oi. E te solia le leona ma le asipi. E te solia lava le leona ta anoa ma le tānimo. Halleluiah. La tala noi le malo satani e soli o vai. Aisea. Ono lo iai puipuinga le tua mai ia te oi. Ta ua leo le tangata e nofo le mamalu o le tua. E la vea i e le tua i me uma. Amene. Salamo e fasu ma lofa i upe lima. Lo uanga ngai. Sea ele mea e wha anono ai. Ma e atua tu vale e tutonu ia te au. Ia e wha moi le tua. Awa o te toi vivi ia te ia. Ona o le wha tanga mai ona luma. Amene. A iloha le matautia o le tua le ia wha malana puipuinga. Lala le tātou whane ne e matatou vi ia lona suafa aisea. E matautia le tua le tātou te au ona ia. Au taua lea o lo nofo le mamalu o le tua. Ai le ngata e whapenao na iai le puipuinga le tua ia te oi. Ai manuia i me uma e te whaia. Halleluiah. E tupu fo ila alfa unga ma taita inga le anganga pa ia te oi. E a e nofo le mamalu o le tua i lo olanga. Amene. Ia vesa upati e viai le tua le neia fiafi. Halleluiah. Halleluiah. Ia le tua. Lomi tau au o tangata na yo au tafa. Ia whaasanga mai luma, lomi ka o kankanga yo luma. Ia kaungala ia po maka. Yeah, help me to welcome up.